Kua kōrero tō tātou Pirimia ki te whakakotahitanga o te ao mō te wā tuatahi. I tīmata te kauhau a Jacinda Ardern i roto i te reo Māori, kātahi ka kōkiri i ngā kaupapa taiao, kaupapa whakataurite i te tū a te tāne me te wahine, tae atu rā ki te paku whakapātaritari noa nei i te mahi a te Perehitini o Amerika a Donald Trump. Anei rā tā tātou tute tōrangapū a Eruera Rerekura. He Pirimia kōrero Māori. Ina mana nui ona whenua o te ao. Tēnā koutou katoa. E whai ana i ngā tikanga a kui mā, a koro mā. As is tradition, I acknowledge those who are here, why we are here, and the importance of our work. Hei tā te kaiārahi takirua o Ngā Kākāriki, he tohu tēnā o tana ngākau nui ki te reo me ōna tikanga. Kei te tino whakahīhī au i a ia me tōna aroha ki tō tātou nei reo, āe. Ahakoa e whakanui ana a Aotearoa i te 125 tau o te pōti wahine, e mānukanuka tonu ana i te iti o te mana o te wahine ki ngā whenua maha. And I for one will never celebrate the gains we have made for women domestically, while internationally other women and girls experience a lack of the most basic opportunities and dignity. Āe, tika ana me tū tātou ngā wahine mō wā mātou tuakana o te ao, ngā wahine o te ao, āe. Ko Te Āhuarangi tētehi o ana take nui. Nations like Tuvalu, the Marshall Islands, or Kiribati, small countries who have contributed the least to global climate change, are and will suffer the full force of a warming planet. Ko tērā te kōrero tika o te Pirimia, kei hea te mahi ki te tautoko i a rātou me ō rātou whenua i roto i tēnei uaua te wero nei, ara ko te āhuarangi. Āe. Ahakoa kāore i whakaingoatia te Perehitene o Amerika a Donald Trump, he kurutao tonu te mahi a te Pirimia mō te whakakorenga a Trump i te Whakaaetanga o Parī mō te Āhuarangi i tērā tau. Any disintegration of multilateralism, any undermining of climate-related targets and agreements aren't interesting footnotes in geopolitical history. They are catastrophic. Ka mutu, koia te tuatahi ki te kawe i tana pēpi ki reira. Eruera Rerekura, Te Karere.